bawo program director ngivumele tata ndiphile ngathokhola secaweni observe Mazole. phansi ke kwalamazwi siwabekele umtata uVice wamadodana kwincwadi yabaseFilipi ngesahluko sesithathu la vesi kutata athetha ngayo ndithi mandiphakame kuqala Vice wami wabantu abatsha ndizoxusha inkundla for abantu abadala phansi kwale vesi ke tata wasibekele yona apha mna njengomntana ngizawuthetha nje ndisogqiba ndihlale phansi family yakwabo omkhulu uJindela inkonzo yamawisile amanyeneyo into endizayithetha mna family yasekhaya yeyokuba yazile into okokubana anilahlekelwanga nodwa nebandla ngokubanzi lilahlekelwe yenze loo nto leyo okokubana sincwine family yalapha ekhaya Vice wami ndike ndibukela ibhola ndithi ndisakuyibukela ibhola ndinothise into yokubana kuthi kusakonzakala istriker ebholeni uzibona icoach zingqunga singazinzanga apha ebhentsini phatha kuthwala izandla entloko ndifuna ukuthi family yalapha ekhaya inkonzo ngokubanzi ilahlekelwe sistriker akwenzakale istriker ke ebholeni family yalapha ekhaya akwenzakele istriker ngoba istriker ngumuntu oxhomekeke kuwo lo mdlalo yaye ucoach uthe sawumbona esawusibona istrike isawuba ibhola isawuba senqineni le striker benethemba lokubana sizayobheka enethini kwenzeke loo nto family yalapha ekhaya kumke istriker simke istriker sase-Cape District yaye kumke umuntu ongazureplayseka ngobana okubana bekwenzakele i-midfielder apha bekuzawukhangela i-substitute kodwa kuba istriker family yalapha ekhaya asireplayswa kodwa yazini into okokubana ukhona uThixo uzawuba sistriker senu yile nto umva umbhali
Ndahlala tata ndacinga ngokuba ilizwi likaThixo liyacingisa kwisapho lalapha. Ndithi ndifuna into yobana nilale ngecala lilophayo kusapho lapha. Utata ujindela umkile kuthi kunjani njoku usithele akusakube siphinde simbone. Ndifuna ukuxelela into yobana nonyaniso okwalo mzuzu nanifemeli nisesemara, kodwa ndizonithembisa into yobana emara kuyaphumeka emara. Kunjani njoku xa sewuphumile emara amanzi lana bekaka ayajika abe ngamanzi aselekayo. Ndizonixelela loo nto apha, kodwa ndifuna unixelela intwenye, kodwa ithemba endinalo into yobana uba yonke into nibhekise kumgqibeleli wenu onguYesu Kristu, nizayibona into yobana le nto nimnqakelele kule nkonzo ikhona. Ndifuna unixelela into yobana utata Jindela umkile kwaye alizuphinde nimbone, kodwa ndifuna ukuthembisa ntombazana into yokubana kukhwela xesha le nto yokubana xa izawuhamba utata kufika ixesha lawuncama, kodwa likhona ixesha ezawuthi into yobana le nkonzo le ndikuyo utixelela ndim ke ntombazana, le ndlela iyahambeka ntombazana, yaza phaa kum, jonga phaa kum. Ndifuna uxela into yoba ube nethemba, ujonge phezulu, yazi into yobana uThixo yedwa oza kunceda. Siyathetha thina ezinye izinto zingena ngapha ziphume ngapha, kodwa into yobana wena uguqe ngenkedolo wathandaza umcela uThixo makakunike amandla nanifemeli niwuphumeze umsebenzi kaJeyi uphumelele. Silahlekelwe sisithili saseKapa, kunjalo njoku alikho iqhawe ebelifana noJindela ngoku nangono phakade. Amen. Intombi
unobhala usithi intombi ndonqena into yoba ndiyamazi uba uJay esingubana naye qho sile ofisi yamantombazana kwiimeko ezithile zenkonzo. Ngoku ndizapha family yasekhaya ndizothi kula mazwi akulaa ncwadi kaSamuweli 14 ivesi 14 simelwe thina kukufa ngoba sinjengamanzi aphaleleyo angenakuhlanganiswa. Yaye uThixo akamgxothi umgxotho wakhe. Ithi ke le nto family yasekhaya ndizawusuka ndimfutshane bobawo, kodwa ndimamela apha ubawo ethetha ngekhaya ethi thina sinekhaya. Ndacinga uba unobhala oba bekusegadini yomyezo uThixo phe bedala umntu futhi wamenza uThixo umntu ngokomfanekiso wakhe, wamthanda uThixo umntu egadini yomyezo wambeka endaweni ebalulekileyo. Kodwa kwathi phakathi kwezinto family yalapha ekhaya ezidalwe nguThixo ebezikhona egadini yomyezo, kanti ikhona inyoka erhubuluzayo yabangela into yoba ngenye imini nxa efika uThixo ekhangela umntu wakhe, wathi xa ekhangela Adam uphina, wafika uAdam esithele. Family yasekhaya kwaqala ukapha ukufa, kodwa ndinento endiyithandayo uThixo nxa ekhupha umntu egadini yomyezo uthi hambani niya kufa ngokufa, kodwa ndobuya ndinikhumbule ade family yalapha ekhaya uThixo athi xa ephuma umntu apha egadini asuke uThixo ngemfesane athathe ingubo amambathise, athathe ingubo yentsu amambathise. Yiloo ngubo ke niza kwambathiswa ngayo utata ubheke ekhaya, ngoba eli khaya ayilo lethu. Apha singabandwendweli, apha thina singamakhoboka, kodwa ikhaya lethu liphezulu. Siyasebenza apha. Uba uJay ebephethe ingobozi yakhe esebenza apha ezantsi emhlabeni, kodwa kuzawufika ixesha loba ingobozi izale. Wasuka uba uJay wathatha ingobozi yakhe wakhumbula ekhaya. Ziwalapha ekhaya kuthethwa ngekhaya. Nxa ndizawusuka uJay awufumana amanxeba asezantsi emhlabeni, wathetha amazwi akathethwa ngukumkani ngenye imini ijika, inqwelo yakho undikhuphele ngaphandle ngoba ndinqwelehiwe. Kodwa eyona nto sithetha ngayo apha likhaya nguYesu. Ngoku nabona phakathi
Njengomntwana lapha umntu akamki kokwabo awukhwesha uthi mandisondele ingashiywa itransport ndisalindele ulinde mandijoyine ndizothi ikhaya lakwamjoni ingxolo ikwekucala uthi ubhayisi apha asinamzi uhlelile apha isiqinisekiso sokuba khange sibe ngabalapha kwaqala khange sibe ngabalapha kuqala ngoba uThixo ngenceba yakhe akuzidala zonke izinto wagqibela ngokudala umuntu wamphefumlela ngemphefumlelo yaxela into yokubana asingoba lapha kungoko lo mbhalele sithi wakudilizwa lona umnquba sinesakhiwo singasehla esingakhiwanga ngezandla zamntu. Ewe isakhiwo sibakhona kodwa emveni kwexesha elithile isakhiwo siyachitheka. Ndikhe ndathi apha kwenye indawo umfoka amagada ndathi umntu akho nto yoyika njengokufa kodwa into inqaba ukufa akho nto ithanda njengomntu ngoba ukufa apho kukhoyo kukhangela umntu. Kube ngoko kumele into yokubana siqine enkosini njengoko sitsho umbhaleli wethu. Ndirhalela ukuthi khaya lokamjoli umjoli akenzanga nyala kodwa wenze oko ngokulandela emkhondweni wenkosi yethu enguYesu Kristu kakade nayo yangcwelekwa ukuzibonane noyise ngoba injongo yakhe yayikuphilela uThixo. Kungoko namhlanje simapha sisithi kwenye intuku zakala kunje azinakulinganiswa nomqaquli ebusezawuthilwa. Ewe kakade kumele into yokubana siphumele ezimbandezelweni ezininzi ukungena kukungenini kukaThixo.
Shumayi. Ngikwesele ngumoya oyigcwele ihafu. Mani ke ngoku bazalwane sive umshumayeli. Umphathi wale nkqubo tata uDiya. Noqaza. Okay. Tata Bishop office. Umzi wonke owusha omjulu. Bandla lonke lomkhosa isithili sonke ngokubanzi. Bashumayeli ngizake ngithathe ixesha. Xolo ngengxolo. Kukho inkqubo edla ngokuphuma apha eTV apha kwi-SABC kodwa leya kakhumbule ekhaya ngoba ukwixesha umuntu kule ndawo akuyo emane ekhunjuzwa ngelinye ikhaya kodwa akhumbule ekhaya. Elvis Mali naye pha kumhlobo wenene uqhube enye inkqubo yakhe pha into yoba usagodika na. Zonke izinto ke ziyachaza into yoba ukwikhaya ekumele uba sisiwa kulo. Eli khaya sikulo ngoku likhaya elitemporary. Likhona ikhaya uThixo asithembise lona. Yile nto athi umbhali mzi wowushe athi ke ngoku xa okufayo usambatha ukungafi athi naxa ukonakalayo usombatha ungonakali. Athi kodwa thina sinethemba into yoba ngequphe sawunyuselwa ngaphezulu khona ukuze ke ukufa kuphele kungabi sabakho zikhalo nasijwili ngoba zonke into zokuqala zabe zigqithile nolwandle lungabikho ngoba zonke izinto ndizenza mtsha. Ndizawukhawuleza apha bashumayeli kuba asinakhaya lilapha. Kukhathazeka uThixo apha xa esenza umntu egadini. Ithi incwadi zamcenga apha ingelosi xa ebumba umntu uThixo zamane zivuma apha ngamaphiko zisithi uyingcwele Yehova Thixo emikhosi. Wadala apha uThixo into yoba emveni koba ezenze zonke izinto wathi masenze umntu ngokwemfana nangemfuzo yethu. Waqala apha uThixo wambumba umntu esawugqiba umbumba umntu samcenga ingelosi phefumlela Thixo wethu xa sithandazayo kuwe sidalela ubomi obutsha. Wathi uThixo esawugqiba wabenzela ikhaya uAdam noEva wababeka pha Edeni bathi behlela phambi kwakonwaba kwafika utshaba lwabo nabahlutha zonke izinto. Wathi uThixo nesiza Adam uphina waphendula uAdam ngoba kuhlutha ikhaya. Wathi uThixo sabajonga hambani kodwa ndabuya ndimkhumbule. Nomjoli ngoku ukhunjulwe. Yile nto ke ngoku athi umbhali xa ethetha athi aba bafa ngokholo bengawabonanga amadinga athi bawalangazelela bawabona bekude bavuma into yoba bangamandwendwe emhlabeni kwaye bangabasemzini. Yile nto uThixo xa babona umjoli besiza akabe nezintloni ngabo khona ukuze kuthiwa unguThixo wabo ngoba sinekhaya elingenakonakala. Likhaya luThixo asenzele lona nowushe ubhekwe lo khaya. Yile nto simele silide sivuma pha sivuma pha ngamazwi angatshiyo ngoba siyazi into yoba kukho ikhaya uYehova uThixo wethu athi xa ethetha ngalo umbhali kuyandumiso yaphambi kwendlu kwindumiso ya-90 athi likhaya uYehova uThixo wethu athi ngapha ngaphantsi zingalo zakhe zifuna phakathi ngoKristu Inkosi yethu. Amen.
engazuliyo. Ewe, uyabona utshata utshani njengetshatshango esehle kodwa ilizwi likayehova lona phakathi ilizwi likaThixo eli makubulelwe ngalo ngokweSilo sethu. Amen. Bishop nesithili sakho saseKapa ndingam ukuthetha ngoJay kodwa uthe utata uNobhala mandizomapha ndimele amalungu wenkomfa abedla utata uJindela ngokuqukuzela athathe imali ecawe aqashe imoto enze unako woba apha endleleni ebheka kwi-conference thina sizawuhlutha enze unako woba xa sifika phaya kweza ndawo siya kuzo sizaba nendawo yokuhlala enze unako woba sizawuthi xa sivuka kusasa phaya kweza ntsuku zisixhenxe zasenkomfeni sivuka sitye ibliss esenza loo nto kodwa ngoku uthi utata wachithwa umzolapha ezantsi emhlabeni thina sinesakhiwo esingakhiwanga ngazandla. Ingxaki ke mama uJindela yeyoba asixelelwanga usuku nomhla okanye nenyanga ozawuchithwa ngayo umzolapha ezantsi emhlabeni. Yiloo nto simane ukothuka nasezinzulwini zobusuku sibuza into yobana ubuphi na Thixo. Kodwa ngoku sixelelwa into yoba uThixo bekhona mama uJindela nefamily yakho, kodwa bekufika ixesha loba uchithwe umzolapha ezantsi emhlabeni kanyaniso ngoba bejonge isakhiwo esingakhiwanga ngazandla. Kodwa uzukhumbula into enye ke nkosikazi yasemawusheni, into yoba akuyiphakamisa inyoka entlango uMoses wathi abantu ababulalekileyo nabatyweza inyoka ezinobuhlungu mabajonga apha esibondeni. Uzuwenze loo nto ke mama, umane ujonge esibondeni uthethe noThixo umxelele into yobana uJay ukushiye nabantwana uzaba ngutata ube ngumama kubo. Kodwa uzawazi into enye into yobana ithemba lakho lisemthandazweni. Uzunzule emthandazweni ke mama uJindela uxelela uThixo into yobana akohlukanisa wena nomyeni wakho wachithwa ngesaquphe umzi osezantsi emhlabeni. Kodwa kwisakhiwo yekuso uJay uzawufika naphaya ququzele nanjengesiquququ saseCape District. Uzawufika uJay phaya emazulwini enza into adume ngazo mama uJindela. Kodwa uzusale wena ubambelela ucela amadoda wathathileyo uYesu xenyuka phezu kwentaba eHermon wafika apho kodwa ukukhanya kwakhe okuchazwa yiBhayibhile kwabengezela kodlula nelanga. Kodwa abantu ebebenaye bathetha amazwi bathi abazange babone mntu kodwa babona uYesu yedwa. uThixo wosuku